Mejuah-juah ras syalom man bandu kam kerina Mamre si ikelengi kami i bas Tuhan. I bas kita mengketi kegiatan PA-nta i bas minggu enda, tentuna sope denga enda iembarken kami, ipeseh kami Kata Dibata si jadi renungen i bas PA e. Mari lebe kita mindo gegeh man Tuhan i bas pertotonta ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas minggu enda, banci denga iatanken Kam kami makeken waktu ras kesempaten guna banci ngikuti PA Mamre i tengah-tengah runggun kami, bage pe si ilaksanaken rikutken waktuna i bas ingan kami sekalak-sekalak. Bapa, guna ngangkai ras pe ngasup makeken KataNdu e, cidahken kebenaren ras kuasaNdu si nemani kami, gelah i bas kami enda merenungken Kata Dibata si jadi bahan PA Mamre enda, tuhu-tuhu Kam si mereken kepentaren e man kami kerina anak-anakNdu. Endam pengarapen kami, Tuhan, i bas Kristus kami ertoto ras ngataken bujur man baNdu. Amin. Kekelengen i Tuhan, i bas paksa enda Kata Dibata si jadi bahan PA Mamre i bas minggu enda, ibuat i bas kitab Jakup pasal 5 ayat 10 seh ku bas ayat 11. Iogeken kami kata enda man banta kerina, bagenda nina, O seninangku, ingetlah, nabi si ngerana nai i bas gelar Tuhan. Usihlah saber atena ras kinigenggengenna i bas ngenanami kiniseran. Sikataken malem atena erkiteken megenggeng ia, enggo ibegindu kerna saber ate Job, bage pe itehndu maka dungna isampati Tuhan ia, sebab Tuhan e perkuah dingen dem keleng ate. Endam Kata Dibata si jadi bahan PA Mamreta i bas minggu enda. Sekali nari kataken kami man bandu kerina, salam sehat man banta kerina, seh maka i bas kita makeken gegeh kesehaten daging kulanta enda pe tetap denga lit semangatta, tetap denga lit semangatndu kerina kam Mamre kami. Gelah banci arah Kata Dibata si jadi bahan PA Mamre i bas minggu enda, banci menyemangati, menguatkan, mengingatkan kita i bas kelupan kekurangenta i bas makeken Kata Dibata. I bas minggu enda, sada hal si kin enda ikataken erpalasken temanta emkapen sabar ate i bas kiniseran. Saber ate i bas kiniseran ntah pe karakter Mamre emkapen kesabaren. Adi ngerana kita soal kesabaren lebe, tentuna lit nge kerina karakter si e kita miliki. Saja ngenca apakah itu sudah menjadi karakter yang mendasar si enggo teridah i bas kegeluhenta? Endam perlu sigargari ras sirenungken i bas paksa enda. Uga nge enda tingkat-tingkat kesabarenta, lit gia kesabarenta di sitik ngenca. Tapi erpalasken Kata Dibata si sendah, si seh man banta enda, tentuna ibabai kita lako banci berpikir, merenungken, menjadi sada perayakenta ke depan. Kepeken kesabaren enda cukup penting kal terlebih i bas megenggeng, saber ate kita i bas kiniseran. Sebab engkai maka bage ning kami, pada umumnya mesera kal nge siakap saber kita i bas kiniseran e. Lang adi sabar kita i bas menikmati kemewahen si erbanca malem ateta nggeluh bas doni enda, mungkin kita sanggup. Tapi saber ate i bas kiniseran, kai nge enda kata kunci si banci enda erbahanca turah i bas kita kerina. Kata Dibata si jadi renungenta i bas wari si sendah enda, emkapen si ituriken i jenda emkapen uga kesabaren e muncul. Ya, sada hal si ingetken jenda emkapen si mbereken motivasi man banta. Ingetlah, ingetlah uga enda perbeben, uga enda nabi-nabi Tuhan ngalaken kerina kiniseran-kiniseran si inanamina sangana ia ngerana i bas gelar Tuhan. Mungkin kita mengingat kembali melala kal enda suruh-suruhen Tuhan, nabi-nabi Tuhan, si kin enda i bas ia nuriken kebenaren, ncidahken tuntuten gua kuasa Dibata i bas ia erdahin, ndahiken dahin si isuruh e. melala kal ngendatken kiniseran. Contohna mungkin kita melihat dulu, adi bas Pustaka Si Badia melala iembarken enda, ituriken, iberitaken, uga enda kiniseran-kiniseran si ihadapi suruh-suruhen Tuhan. Contohna bagi Elia. Ketika Elia enda isuruh lako banci enda nuriken, ncidahken kuasa Dibata nandangi kerina kegeluhen bangsa Tuhan, bangsa Israel. Janah uga ka akapndu enda kendala si hadapina. Ketika Elia akapndu enda nuriken ise kin si patut man sembahen man bangsana. Bahkan ia enda ngeradasken Baal-Baal ketika masa kerajaan Ahab. Enda cukup melala kal ancamen i bas kegeluhen si inanami Elia enda. Bahkan ketika enda ia nuriken kerna uga enda enggo 3 tahun la udan-udan i tengah-tengah kegeluhen bangsana. I jenda kam enda iperhadapken uga bangsa-bangsa enda si menghadapi kiniseran enda, la sabar ia erkiteken enda iperlukenna wari udan seh maka mindo wari udan ia man dewa-dewa Baal. I jenda me kepeken Elia ditantang lako banci dalam situasi sulit e, i bas situasi melala tantangen e, harus kepeken ia tetap konsisten untuk menunjukkan kemahakuasaan Allah man bangsa Israel. E maka kai enda perbeben si hadapina, kai enda kendalana, kai enda si nanamina i bas ia nuriken kerna kebenaren Kata Dibata e? Kesahna jadi jaminen. E maka ketika ia lawes enda, ketika ia tading i tepi lau Kerit, nakan inemen si man pangan pe ma lit. Tapi Tuhan ternyata ngenen kinigenggенgen Elia. IkirimNa perik kak lako banci mbereken pangan man Elia. Kuh dalinna Tuhan memperhatikan orang yang tetap tekun, megenggeng i bas ndalani kerina kesulitan hidup. Tidak boleh menyerah i bas ngalaken persoalen e. Bagem kepeken Elia dipelihara oleh Tuhan. Bagem kepeken perjalanan nabi Tuhan e uga Dibata tetap ikut i bas kerina kesulitan si inanami kalak si isuruhNa e. Bahkan Tuhan turun tangan menjadi penolong bagi orang yang tetap setia i bas ndalanken sura-sura Dibata. Enda me si jadi peringet-ingeten si ituriken Jakup. Bukan berarti kai si ikataken Jakup enda sabar kita, ras ertoto kita i bas ndalani kesulitan kehidupan tanpa dasar. Ia ngerana, tapi dasarna cukup kuat si banci siidah. Nabi-nabi Tuhan e tidak ada yang tidak menghadapi kesulitan. Tapi i bas ia megenggeng setia, kemenangan bahkan mahkota kehidupan, mahkota hadiah i bas kerina kinigenggeng i bas kesulitan perbeben kegeluhen e, Tuhan akan siapkan. E maka si peduaken, erpalasken kata enda, man banta kita kerina, man bandu kam Mamre-mamre kerina. Bage pe sikataken malem atena erkiteken megenggeng ia. Contohna enda uga nge enda kemalemen atena. La hanya ia, kita pe i bas megenggeng kita ngalaken kiniseran e, pasti lit nge kemalemen ateta si dat. Contohna ka tole si idah i jenda erpalasken kata enda Job. Uga akapndu Job enda i bas ia ngalaken kiniseran-kiniseran. Adi sinen enda i bas ayat 11 enda, lit jenda kata-kata megenggeng si icidahken, ntah pe kerina perbahanen Job enda, lit enda biak-biak megenggeng, ntah pe dalam bahasa Indonesia banci sikataken ketekunan. Ketekunan Job enda tentuna je teridah ketika apa? Ketika lit je kiniseran, ketika lit je si man alanken, harus kepeken lit gegeh, harus kepeken lit semangat, ternyata teridah i bas karakter-karakter Job adalah melala pe kesulitan bahkan perbeben. Tapi sada hal si perlu je si jadi perenungen man banta, Job tidak pernah hilang imannya kepada Tuhan. Mbelin perbebenna, tapi kinitekenna la bene man Dibata. enda lebe sada. E maka kinigenggengen si inanami Job enda ndai, ternyata enda labo enda reh bage-bage saja. Kinigenggengen e kepeken terjadi karena iman yang besar kepada Tuhan. Kiniteken si berkembang, kiniteken si berkemenangan, enda seh maka kiniteken si berkembang, si berkemenangen ndai, hingga enda naluken kerina penderitaan-penderitaan si ialami Job. Enda banci sioge Job 13 ayat 15. Bage ka pe kekelengen ni Tuhan kam kerina. Uga enda i bas ia dimenangkan, i bas ngalaken kesuliten-kesuliten perbeben e. Selain daripada iman yang bertumbuh, iman yang kuat, seh maka berkemenangen enda i bas ngalaken kerina perbeben kegeluhen. Lit jenda tindakan Tuhan. Kesetian Job, kinigenggengenna, enda teridah i bas tindaken-tindaken Tuhan man Job. I bas tindaken Tuhan enda, Job menyataken bahwa i bas kerina kesulitenna e, igejapna bahwa Dibata e sangat memperhatikan dia. Bahwa Dibata e mengingatkan ia. Dibata e pe tetap enda ncidahken kepedulian dan perhatiannya kepada Job. Enda me si tuhuna si erbahanca Job enda ula kenca silih berganti tindih ertambah-tambah kiniseran si nanamina. Tapi Job tetap setia i bas iman man Tuhan, i bas ia megenggeng enda ndai. Campur tangan Tuhan menyertai dia, mempedulikan dia, menguatkan dia. Luar biasa kal igejapken Job si jadi ulu gegehna. E maka man banta kerina erpalasken Kata Dibata enda. Tentu ngerana kita enda emkapen sabar ate i bas kiniseran. I bas sabar ate i bas kiniseran enda tentuna mbelaskensa enda terlalu gampang. Sabar ate i bas kiniseran, uga akapndu adi kiniseran e cukup berat. Job enggo erberita kiniseranna enda, kuakap lanai enda terturiken uga beratna. Sitik kin pe perbeben kegeluhen e adi banci kita memilih, ula min enda lit perbebenta. Tapi ternyata real kehidupan tidak seperti itu. Perbeben e jadi ayam-ayam kegeluhenta. Jadi adi gua pe lit nge perbebenta, lit kesulitenta, lit kiniseranta, apakah kita lari daripada kenyataan e? Tidak. Mamre GBKP dikuatkan oleh Tuhan. Mamre GBKP diingatkan oleh firman Tuhan enda. Uga makana karakter si timbul i bas diri Mamre mengingatkan, menunjukkan dia bahwa apa yang dia miliki dari kesabarannya i bas ngalaken kerina kiniseran-kiniseran nggeluh, banci ia jadi usihen i tengah-tengah jabu, masyarakat, bage pe i tengah-tengah gereja. Uga carana? Contoh si imbabai kita arah Pustaka Si Badia enda, orang yang sudah menjalankan ketekunan, kegigihan, keuletan i bas megenggeng ndalani kerina kesuliten nggeluh. Endingna kai kin akapndu? Tuhan ada selalu bagi mereka, dan Tuhan menghargai ketekunan i bas ndalani kesuliten nggeluh i bas doni enda. Bukan berarti Tuhan tidak peduli, Tuhan sangat menghargai. Buktina kerina ipeliharana, Elia, Job, Paulus, kerina enda nabi-nabi si isuruhna e, kerina si isuruhna rasul-rasulna e. Tuhan pelihara. Mahkota yang diberikan oleh Tuhan bagi mereka, tak sanggup dunia ini memberikannya. La man ayaken penghargaan si bereken doni enda, tapi hadiah yang diberikan Tuhan memaknai kita kembali, uga maka kita ngasup ngalaken si e kerina. Jadi masalah-masalah kiniseran enda, mungkin adi erpalasken teksta enda sendah, megati kiniseran e reh bukan karena akibat perbuatan kita. Bagi nabi-nabi Tuhan ndai, kerina kiniseran reh man bana labo erkiteken salah ulah ia. Tapi di dalam menyatakan kebenaran apa yang dituntut oleh Tuhan, mereka mendapatkan kesulitan. E pe megenggeng ia. Megati kita la bage. Akibat salah ulah nge kita ndapatkan kesulitan kita, e pe kita la megenggeng. Me harusna wajar nge kita bertanggung jawab akibat daripada kelalaienta, kesalahenta, ndatken kesulitan kita. Mungkin ini bisa kita pertanggungjawabken arah kinigenggengen. E pe melala kalak la siap megenggeng. Tapi i bas PA-nta sekalenda, kai pe penyebabna kiniseran si hadapi kita, baik itu kiniseran erkiteken akibat dari dampak pekerjaan kita, dampak daripada iman kita, kerina e biak megenggeng adi lit bas kita janah kinigenggengenta e tetap membina persekutuan dengan Allah Pencipta kegeluhenta. La banci lang pasti kita akan dimenangkan. E maka sebagai renungen ntah pe tole ituriken enda i bas bahan diskusinta i bas minggu enda, kam kerina Mamre si kelengi kami. Adi si oge mulihi, penungkunen nomor 1, oge mulihi Jakup 5 ayat 10 seh 11, enda ndai enggo si oge. Kai nge si erbahanca maka Nabi Tuhan bage pe Job ngasup ersaber ate i bas kiniseran? Si erbahanca adalah jawaban iman mereka yang mereka nyatakan di dalam segala perkara kehidupannya. Kalau memang mereka memiliki iman kepada Tuhan, mereka setia di dalam menjalankan misi si enggo idalinkenna i bas kegeluhenna, ncidahken kebenaran Dibata. Selain asa si e, lit tindaken Tuhan si igejapkenna, si jadi keyakinenna, Tuhan pasti memelihara mereka. Melalui iman yang bertumbuh mereka berjalan. Melalui kiniteken si turah i bas kegeluhenna, pasti enda me si mampu menjawab kerina kesulitan dan persoalan yang mereka hadapi. E maka kita pe bage, adi usur sikataken kalak si erkiniteken, berarti sekecil apapun iman kita, pasti akan mampu menguatkan kita, erbahanca kita sabar i bas ndalani kesulitan geluh enda. Si peduaken, kai nge tekad komitmen si banci silakoken i bas kita ersabar ate i bas perbeben, kiniseran i bas kegeluhen sekalak-sekalak? Tentuna enda tekadta adalah kita sudah bisa belajar dari para orang-orang utusan Tuhan. Artina enda ula kari siakap jadi pengikut Tuhan, tidak ada persoalan. Walaupun sebagaimana besar persoalan dalam mengikut Tuhan, persoalan dalam rumah tangga, dalam pribadi kita, dalam pekerjaan kita, mari kita selesaikan, kita berjalan bersama kuasa Tuhan. Ula mbiar, ula menyerah, ula mengeluh, ula jungut-jungut. Akibat ulah si ilakoken kita, ulah kalak si menyakitken kita. Biak-biak megenggeng e, biak-biak ersukuten man Dibata e, perlu kepeken sicidahken menjawab segala persoalan dan perkara kehidupan kita. Endam sebagai renungenta i bas PA Mamreta, ertoto kita. Bujur ikataken kami PA Mamre banci enda ilakoken kami alu merenungken KataNdu, Tuhan. Pasu-pasu kata si ipeseh kami, gelahna banci enda tole jadi sada perenungen i bas kerina kegiatan PA Mamre si ipegedang i bas kegiatan PA e, guna merenungken ku bas kegeluhen kami pribadi lepas pribadi. Endam pengarapen dingen pertoton kami man baNdu. Amin.